Alo, Gračina. Alo, ovdje Gračina. Čekamo proljeće. Dinamovo proljeće. Da, dobro. Ne volim baš te Francuze, zato kaj su nas već par puta kaj nije Otkantali. trebalo. Da. Ja bih htjel da projde Granada. Je to kaj bi ti htjel, a kaj ti misliš po kvaliteti? Šansa je tu, koji za Dinamo. Lopta je okrugla, nikad ne znaš kaj bude. Van forme su, niš ne igraju. Da. A su ide, baš mu je krenulo i oni su presretni da su dobili Dinamo. Jer se nadaju da budu prošli. Novi si na našem kanalu, subscribe se i stisni zvonce da ti dolaze obavijesti o novim videozapisima. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Prognoza s legendama. Danas je na redu jedna velika legenda. Moja najveća legenda, moj stari, Marijan Miholić Mićo. Poslije mojeg kumića Vuksa, evo danas je on na redu. Vuks je komentirao Ligu prvaka, ako niste pogledali to možete pogledati u prošloj epizodi, a danas komentiramo Europsku ligu, četvrtfinale Europske lige. I mislim da nema boljeg čovjeka za komentiranje toga od mojeg starog. Samo zato jer je Dinamo isto prošao unutar, tako da veliki je navijač Dinama, cijeli život prati nogomet, gleda nogomet. Ja sam zavoljen nogomet uz njega, tako da treba poslušati čovjeka pa da vidimo kako on razmišlja i kako on misli o svemu ovome u Europskoj ligi. Pa ajmo nazvati mojeg starog Gračinu. Alo, Gračina. Alo, ovdje Gračina. Kaj ima? Evo, ima vjetra, čekamo proljeće. Dinamovo proljeće. Da, dobro. Kaj ti misliš o ovoj zezanci kaj ja delam, je li to dobro? Malo. Pa budemo vidjeli u konačnici kako bi to ispalo. Sad je to sve u početku, pa znati. Došlo je vreme da se čuje i tvoj glas. Ko nekoga ko prati i obožava nogomet, pa rekao, ako more samo vojska i Štimac pričat, moraš i ti neke reći. Ne, pa nisam ja neki. Ja za sebe volim nogomet, a nisam ja da bi neke statistike vodili. Pa dobro, ali znaš nekog vraga i ti reći. Kroz tolike godine sam neke i upamtio od nogometa, valjda. Daj ti meni reci za koga ti navijaš u Europi, znači ne u Europskoj ligi, Ligi prvaka, nego općenito u Europi. Ja mislim da je Barcelona, je li to istina sad? Pa i Bayern je tu blizu toga. Trenutno za Bayern, kad je normalno u toj situaciji Bayern. Znači kaj, ko bolje igra, tak si ti za njega, Inače, Mbappé mi je najdraži igrač, sad mi je to sve nekako smotano. Ne volim baš te Francuze, zato kaj su nas već par puta kaj nije otkantali. trebalo. Da. Mbappé je poseban igrač, broj 1 na svijetu, pa zbog njega samo. Kaj viš ko bu Ligu prvaka osvojila ove godine? To se bu odlučilo odmah u prvoj utakmici. Paris Bayern, da? Da, to se odlučilo, ta utakmica odlučuje. Ko pobjedi tu utakmicu, taj bu i prvi. Kaj misliš ko bu Europsku ligu osvojila? O Unitedu, a ko će ga znat, to je isto za Orlama. Danas pričamo o natjecanju koje je 3 puta do sad mijenjalo ime. Natjecanje se od 58. do 71. zvalo Kup Velesajanskih gradova. Od 72. do 2009. je bil Kup UEFA, a od 2010. je Europska liga, pa koliko puta još budu mijenjali to natjecanje, ime tog natjecanja? Pa trenutno ne, sad su još tu konferencijsku ligu zmislili na kraju. To je za sirotinju liga. Intertoto Kup novi. A da. A dobro, nek se igra. A da. Idemo na Europsku ligu lagano. Da. Znači u četvrtfinalu ostalo je 8 ekipa, a to su Granada iz Španjolske, Manchester United iz Engleske, Arsenal iz Engleske, Slavia Prag iz Češke, Ajax Nizozemska, Roma iz Italije, Villarreal Španjolska i naš Dinamo iz Hrvatske. Idemo na prvu tekmu onda, a to je Granada Manchester United. Znači Granada koja je prve godine sad igra u Europi, nikad nije osvojila Europsku ligu. Manchester United je bil prvak Europske lige 2017.
Manchester je dobar u engleskoj ligi, stvarno su dobri, ide im dobro su u formi. Granada je u borbi za Europu oko nekakvog 8. mjesta u španjolskoj ligi, tam je grda borba za mjesta u Europu. Granada je izbacila prvo Napoli, a onda Molde. Tako da izbaciti Napoli nije lagano, jaka ekipa Napoli, znači Sanka je Napoli. A Manchester United je prvo izbacila Real Sociedad, a onda Milan. A s Milanom baš nije bila nekakva opasna utakmica, ne znaš ko je gori po meni. A našli su se dva jaka europska kluba, tako da ne znam. Evo moje mišljenje da bi tu dalje išao Manchester i to lagano. Samo zato jer ipak to je Manchester United, imaju iskustva, Granada se zaletela tu, prvi put igraju u Europi, ali ipak Manchester mislim da to prolazi samo tako. Kaj ti misliš? I uvijek navijam za slabije, pa po meni ja bih htjel da projde Granada. Je to kaj bi ti htjel, a kaj ti misliš po kvaliteti? A po kvaliteti je iznad, ali čuje, meni je uvijek draže da slabiji i projdu, da se malo afirmiraju. Granada je tu i sa Villarrealom se bori na godinu za Europu. Da, baš, i Villarreal ispred nje. Da, to su 7. 8. mjesto drže, pa tak. Pa i bude iznenađenje. Granada, dobro, ja mislim da je Manchester, dobro. Pa da svi misle da je Manchester. Idemo na sljedeći par, a to je Arsenal Slavia Prag. Znači, Arsenal koji je nepredvidiva ekipa po meni. Oni su malo su dobri pa su malo upadnu u nekakvu, ne znam, katastrofu, nikad s rezultatima. Arsenal je u svojoj ligi 9. u engleskoj ligi. A ne bi. Znači imaju ispred sebe toliko jakih i velikih ekipa da uopće dojdu u borbu za Europu, za mjesta za Europu. To je takva borba u Engleskoj da je to strašno. Ispred njih su i Everton, i Liverpool, i Tottenham, i Chelsea. Svi su ispred njih. A da, sad je pobjedili je Tottenham. Da, gradski derbi. A čuje, on ti malo pobjeđuje favorite, pa onih za ispadanje koji su i tak. A nije stabilna ekipa trenutno. Znači Arsenal je u Europi izbacio prvo Benfiku, jaka Benfica, oni su svake godine su u vrhu te Europske lige i Lige prvaka. I onda su izbacili Olympiakos sad u prošlom kolu. Dok je Slavija u Češkoj ligi prva uvjerljiva, znači nema ih niko stići uopće da uvjerljiva je prva. A u Europi su prvo su izbacili Leicester iz Engleske, a onda su Glasgow Rangerse. Tako da isto super ekipe dve su izbacili. Sad su Rangersi, sad je na redu Arsenal. I ja mislim. Znači ja mislim da Slavija prolazi tu dalje, da bude teško, ali da je u dobroj su formi, znači gaze u svojoj ligi, stvarno su u dobroj formi i mislim da bi tu morali oni. Znači slažemo se oko Slavije. A vidjelo bi se ovo kako su protiv Rangersa odigrali kod njih tamo u gostima su bili super. Arsenal je Europsku ligu osvojili 1970. Kad je to bilo? Tak veliki klub, kad je to bilo još kup Veleslavjanskih gradova se zvalo. A Slavija naravno nije nikad osvojila Europsku ligu. Ali kaj moraš? Šansa je tu. Koji za Dinamo. Lopta je okrugla, nikad ne znaš kaj bude. Da. Nikad ne znaš koliko polupi. Ništa, idemo na treću tekmu, a to je Ajax Roma. Znači Ajax koji je osvojil Europsku ligu 1992. I Roma koja je osvojila 1961. Europsku ligu. Znači Roma je u Europi izbacila prvo Bragu iz Portugala, a onda je stradao Šahtjor. I to baš su bili jaki protiv Šahtjora, samo tak su ih otkantali. Dok je Ajax u Europi zgazil prvo Lille, a onda Young Boyse. Po meni su favoriti Europske lige i ja mislim da budu osvojili to Ajax. Ako ne bude Dinamo, onda bude Ajax. Jer Ajax je stvarno i u nizozemskoj ligi imaju u takvoj su formi, tak su jaki su, baš su jaki, jaka ekipa, tak da mislim da tu Roma nema kaj tražiti, da to bude Ajax samo tak reći. Da, baš
sam Romu gledao sad ovo prvenstvo, ovo zadnje kolo. Bili i imaju igrače, a niš se ne igra. Van forme su, niš ne igraju. Da. A su ide, baš mu je krenulo. Ja sam se bojao da ne bi slučajno Dinamo naletao na Ajax, ali nije ni na Engleze. Dobro je. Znači Ajax je tu apsolutno favorit, ja mislim da Roma. Da. Kak ti veliš, da. Ajax je tu favorit, jedan od favorita uz Manchester United i to je to. Ali, dobro, Roma ima najboljeg strelca Europske lige, to je Majoral se zove. I sad, koliko bude on taj dan zagrijan i koliko bude zainteresiran, ipak najbolji strelac nekog natjecanja, znaš da je borba uvijek za to dobra. Da svako hoće biti najbolji strelac, pa ovisi o tome neke stvari. Ali ukupno ja mislim da nema tu Roma stvarno. Ali znaš kaj je dobro? Dobro je kaj dve ekipe su se dobre našle, dobra imena, Roma, Ajax, uvijek poznati klubovi. Bar bude jedan jak i bude ispal. Evo, to je dobro. Došli smo do zadnjeg para, sve znaš, Villarreal, Dinamo ili Dinamo, Villarreal, kako god hoćeš. Eto, ja mislim da ako Dinamo ovo projde da ide do kraja. A sad, svi su rekli da budu teško prošli i Tottenham pa su ih pregazili. Tako da nema više tu pravila. Nikakvih. Villarreal je u svojoj ligi, kak si rekao, u sredini, bori se za tu nekakvu Europu, nisu baš uvjerljivi. Prošli su dalje preko Betisa i Dinamo Kijeva. Su dogurali do ovdje. Dok Dinamo znamo da je izbacil Krasnodar pa onda Tottenham. Ništa, Dinamo je dobro. Dinamo sad u Hrvatskoj ligi ima bar nekakvu konkurenciju u Gorici i Osijeku. Nije više jednosmjerna liga da igra samo Dinamo, Hajduk više ni ne trebamo pričati, oni mogu do drugu ligu igrat, ali bar imaju Goricu i Osijek koji su tu negdje, ajde, bore se, ima ove godine baš dobra sezona, baš ima konkurencije Dinamo, more se igrat s nekim. Dinamo je sad na dva fronta se prebacili i sad čak su mu važnije ove domaće utakmice da bi na godinu mogao opet u Ligi prvaka u kvalifikaciji ispadne i kaj, onda na proljeće u onoj konferencijskoj ligi igrao, kaj to? Da. Proljeće nego u ljeto. Kaj ti više bude to teške utakmice protiv Villarreala ili kak bi to moglo? Villarreal je sav sretan. Oni nekaj malo hvale Dinamo svim tam, ali oni su presretni da su dobili Dinamo. Jer se nadaju da budu prošli. A Dinamo ga je pobjedilo u Maksimiru i svim tam i on je Dinamo pobjedili. 2011. su igrali u Europskoj ligi, 2-0 su pobjedili na Maksimiru, Dinamo je pobjedili 2-0 na Maksimiru, Samir i Rukavina su zabili golove. Tako reći, u svakoj utakmici favoriti igraju sa slabim, jedino ova mi je utakmica Dinama Villarreala, tu mi je nekak izjednačeno. Da, s tim da Villarreal nije nikad osvojila Europsku ligu, ali Dinamo je, 67. protiv Lica. To su bile druge utakmice. Ali piše se, to je Evropska liga današnja, znači, bile drugi naziv, Kup Velesajskih gradova, ali je upisano, 67. Dinamo to osvojilo. Baš je loš signal, katastrofa. Baš cvika malo, tak da. Vuks je bilo za Ligu prvaka, ti si za Europsku ligu. Sad imam dalje sljedeće legende za polufinala, pa finala i tak dalje, tak da bumo se zezali. Bumo se još čuli sigurno u vezi tak zezancije nekakvih oko liga, nogometa, pa zakaj ne. Pa dobro. Bude to dobro. Ajde, pozdrav, bog. Bog. To bi bilo to od naše druge epizode. Složili smo se oko 3 utakmice, oko jedne nismo, znači 3 od 4 koji s Vuksom. Budemo vidjeli ko bude pogodila kraju. On, ja ili niko. Uživajte i vidimo se kad prođu ekipe u polufinala Europske lige i Lige prvaka. Onda snimamo nove videe sa novim legendama. Lijep pozdrav svima, bok!